Wie sent aulemol de Äwajeschotne. Woa wie dee sajen, wuarom? Doa sent vea Dinja, waut mie eenjemol schwoa sent to doonen. Kaun ekj junt daut metdeelen, waut mie schwoa es? Mie es daut eenjemol schwoa to jleewen, mie es daut eenjemol schwoa to wausen, mie es daut eenjemol schwoa to deenen un mie es daut eenjemol schwoa to gonen un metdeelen von Gott sien Wuat. Wäm von junt kjemt daut emma von selfst, dee vea Dinja? Mie es daut eenjemol schwoa to jleewen, waut Gott sajcht, wiels de Norecht es too goot toom Woarheit sennen. Waut Gott sajcht von sikj, waut Gott sajcht von die, waut Gott sajcht, waut hee enne Tookunft well doonen, daut hieet sikj bloos too goot toom daut wie bloos kjennen nenhupsen un sajen: "Oh, daut jleew ekj wellich." Ekj kaun schwoa Tiet eenjemol to jleewen, daut daut, waut Gott sajcht, waut hee noch doonen woat, daut hee daut doonen woat, wiels daut es bloos too goot toom Woarheit sennen. Ekj kaun schwoa Tiet eenjemol toom wausen, wiels mie wudd daut kjeena gonen eenswua opp de Couch setten un nuscht doonen. Ekj wudd bloos jlikjen nich aul dise Endanis derchgonen, waut wie derchgonen, wiels daut jeit eenjemol kjeena nich aul dise Endanisen derchgonen, nich? Oba toom wausen, dan mott wie endren. Daut es kjeen aundra Wajch rom. Ekj kaun eenjemol schwoa Tiet toom deenen, wan ekj wudd jlikjen, wan dee mie Dinja toodroagen deeden, enne Städ daut ekj sull aundre Menschen Dinja toodroagen. Some von junt sajen: "Soon Pastor hab wie." Wäm von junt deit daut soo? Okay, ekj wensch, daut wia nich soo, oba. Un mie es daut eenjemol schwoa to gonen. Mie es daut eenjemol schwoa to gonen, wiels wie weeten nich, aus de Menschen ons woaren hieren, wie weeten nich, aus dee de goode Norecht woaren aunnämen, wie weeten nich, aus dee ons utlachen ooda veachten woaren. Daut es eenjemol schwoa to gonen un de goode Norecht metdeelen. Un daut sent dan noch dise vea Dinja, waut wie ons han väajenomen aus eene Kjoakj, waut wie met Fliet wellen doonen. Daut sent nich vea Dinja, waut wie soo denkjen, dee woaren een Dach komen. Daut sent vea Dinja, waut wie ons han väajenomen, wie woaren dee sea, sea met Fliet doonen. Wie woaren zemorjes oppstonen met dise en ons Jedanken un wie woaren dee doonen. Waut sent dee vea Dinja? Jie kjennen nich läsen, okay? Ieescht es jleewen, wausen, deenen un gonen. Wie woaren met Fliet jleewen un aundre Menschen halpen jleewen. Wie woaren met Fliet wausen un aundre Menschen halpen wausen. Wie woaren met Fliet deenen, wie woaren met Fliet gonen. Un soo von dise vea Dinja hab wie aul goot spazieet äwa de latste poa Wäakj. Wie räden dän ieeschten Sindach von jleewen un woo wichtich daut es, daut wie jleewen. Un de Uasoak, wuarom de twee Fälen toop wiesen, es nich, daut wie jleewen, daut Gott mott dän haulwen Wajch komen, wie motten dän aundren Wajch komen, toom am bejäajnen. Gott es dän gaunzen Wajch raufjekomen, daut es wuarom wie Wienachten han. Oba daut meent bloos, wie connecten met Gott. Daut meent bloos, daut wie han eene perseenliche Jemeenschoft met Gott, met daut haft daut to doonen. Daut tweede Dinkj haft to doonen met deenen. Daut meent bloos, wie wellen wausen, waut ons no Jesus sitt, daut wie daut tweijebroakne Äbenbilt Gottes kjennen foadich moaken. Jesus es ons latstet Ziel, Jesus es ons Motstock, wua wie han wellen. Latsten Sindach vetald wie von deenen un de Uasoak, wuarom wie twee Fälen toop wiesen, es, daut es nich eene selfish ooda ieejensennje Idee, daut wie wellen ons bedeenen ooda ekj well mie bedeenen loten. Dit haft to doonen, daut wie wellen ieescht Gott siene Famielje bedeenen, daut Jesus sien Kjarpa stoakj es, ea wie rutgonen. Un daut es de groote Idee, wua wie wellen vondoag von räden, daut wie wellen met Fliet gonen un de goode Norecht wiedabrinjen, waut wie jekjräajen han fa frie. Nu, kaun ekj een bät perseenlich sennen met junt vondoag? Sent hia soone, waut sikj leicht beleidicht feelen? Na, daut es dan opp to junt. Wäa von junt feelt sikj noch mol miserabel, onmootich, ondankboa? Un jie brucken nich Henj opphäwen, oba ha jie mol soone Menschen jeseenen, waut doa emma miserable sent? Hast du mol Kjoakjen jeseenen, waut doa sea miserabel sent? Sea onmootich un dee han kjeen Moot toom irjentwaut doonen. Ekj woa die sajen, wuarom Kjoakjen miserabel sent, miserable sent. Wan dee nich met Fliet jleewen, nich met Fliet wausen, nich met Fliet deenen un nich met Fliet gonen. Soone Kjoakjen, dee sent miserabel un onmootich. Oba ekj woa die sajen, woone Kjoakjen noch dolla miserabel sent aus daut. Daut sent soone, waut jleewen, wausen, deenen, gonen, wiels dee motten daut doonen. Wan wie ieescht motten dise Dinja doonen, wiels irjentwäa moakt ons dee doonen, dan jeit daut nich scheen, dan jeit daut domm, dan woa wie zemorjes nich oppstonen, dan woa wie nich no de Kjoakj foaren, dan woa wie nich aus ne Kjoakj gonen, dan woa wie nuscht doonen. Un soo daut es waut wie haben von Aunfank aun jeprooft to sennen. Wie doonen dise vea Dinja sea met Fliet. Oba wie doonen dee met Fliet, doawäajen, wiels wie sent butajeweenlich dankboa fa waut Gott en onse Läwes haft jedonen, un daut woa wie nich vejäten. Wie doonen daut, wiels wie zelebrieren, wie doonen daut, wiels wie sent butajeweenlich dankboa fa daut Jeschenkj, waut Gott ons jebrocht haft. Un daut woa wie wiedajäwen met Freiden, nich bloos wäajen irjentwäa steit woatlich hinja ons met een Stock un well ons moaken daut doonen. Un wie weeten sea goot, Jesus haft aule Jewault jejäft opp de Ieed, em Himmel un opp de Ieed. Un dan sajcht hee: "Doawäajen got." Oba de Uasoak, wuarom wie gonen, es nich bloos wäajen wie Angst haben, nich bloos wäajen wie ons schuldich feelen. De Uasoak es, wiels wie sent sea, sea dankboa un wie doonen daut met Freiden. Un daut es waut wie meenen, wada, de Uasoak, wuarom wie twee Fälen enne Sied jemoakt haben, es nich bloos daut wie wellen bennen dise vea Wenj Mission doonen. Daut meent, wie wellen Mission doonen bat opp daut Enj von de Welt. Wie wellen gonen un de goode Norecht metdeelen, soo lang bat wie bat daut Enj von de Welt sent. Un wie wellen de Welt fa Jesus jewennen. Un daut es met waut Wienachten äwahaupt to doonen haft, es daut nich? Met de goode Norecht vespreeden, nich gonen Menschen utgrunzen, nich gonen Menschen utbrellen, nich gonen Menschen onmootich moaken. Wienachten haft to doonen met eene goode Norecht. Nu, wan jie enne Bibel doa han, ekj wudd jlikj met junt toop no Lukas gonen. Un dit es een bekaunda Tekst, waut jie veleicht meist aule Wienachten opp een Wajch ooda aundre Wajch hieren. Oba kjikj mol no Lukas. Eenjemol de sea bekaunde Teksten sent dee, waut gaunz doll perseenlich woaren, wan wie nich met de Brellen doa nenkjikjen, sent, wie weeten daut aul aula. Lukas 2. Gaunz kort ekj daut vetal, un dan met junt toop daut läsen doa. Wan jie, ooda wan wie to jane Tiet jeläft hauden, wua Jesus enne Welt nenkjeem, dan wudd wie een bät bäta vestonen, wuarom jewesse Dinja soo passieeden, aus dee passieeden. Un eent von de Dinja, waut wie wudden bäta vestonen, es daut de Norecht, daut Jesus kjeem, wia eene goode Norecht. Un goode Norecht es emma bätre Norecht enne Medd von de Tiet, wua Dinja sea, sea domm schaufen. Nu, goode Norecht es emma goode Norecht. Oba wan de goode Norecht to soone Tiet kjemt, wua wie doa sea no luren, dan es goode Norecht sea, sea, sea väl wieet. Un to de Tiet, wua Jesus opp de Welt nopp kjeem, de Menschen luaden met aules, waut dee hauden, no dise Norecht. Wiels de Welt wia, soo to sajen, en Diestanis, besonda daut jüdische Volkj, waut Jesus sull enne Welt nenjebuaren woaren, dee wieren diesta, dee wieren onmootich, dee luaden dän Messias un dee hauden aul fa een poa dusent Joa. Un daut passieed, daut de Profeeten hauden väl jerät von disen Messias, dee wudd komen. Un nu met eemol es Gott aul, soo to sajen, fa 400 Joa, fa 400 lange Joa gaunz stell jewast. Doa es kjeen Profeet, waut doa rät, doa es kjeen Maun, waut eene Vision haft, doa es kjeen, Gott es, soo to sajen, gaunz stell fa 400 Joa. Doa es kjeen Buak jeschräwen enne Bibel en dise 400 Joa, doa es kjeen Profeet, waut doa rät. Doa es kjeena mea, wäa doa sajcht, daut nu daut, waut jie luren, woat noch komen. Oba doawäajen luaden de Menschen soo grulich sea, doa wudd mol eent waut Grootet passieren, because daut wia soo lang stell jewast. Un eent von de groote Dinja von de goode Norecht es, daut kjemt nich bloos emma no de Huachbeaumte, no de Rikje, dee waut aules han. De goode Norecht kjemt no dee Menschen, woone doa sikj vestaut, onmootich, veleicht oam ooda veleicht nuscht han ooda veleicht von daut Volkj veschowen, wajchjeschowen es. No soone kjemt de Norecht, de goode Norecht sea leicht. Un soo, jie weeten de Jeschicht goot, daut hia sent dise Hoad, waut doa dicht bie Betlehem wonen deeden, ooda dicht bie dise Staut wonen deeden. Un dee motten aun de Nacht Schop weiden. Weet jie, wuarom dee musten aun de Nacht Schop weiden? Wan jie woaren de jüdische Kultua kjanen lieren, dan woa jie enwoaren, besonda no daut latste Buak, waut em Oolen Testament jeschräwen es, Maleachi, dee rät doavon, daut de Rikje woaren rikja, de Oame woaren oama. Un de Juden hauden daut soo, dee hauden sea väl Schop. Dee, waut doa sea, sea väl Jelt hauden, dee wudden kjennen äwa Dach äare Schop weiden, äare Schop de Nacht em Staul nenbrinjen. Dee, waut doa weinich Weid hauden, dee musten de Nacht uk äwa Dach Schop weiden, wiels dee hauden bloos weinich Launt. Ooda dit wieren soone Junges, waut äwahaupt kjeene Schop ooda kjeene Weid hauden, dee schaufen fa aundre Menschen ut, aun de Nacht, wan de aundre Menschen kjeen Wienachtsonkast han tus met äare Famieljes toop. Na, daut wia veleicht nich Wienachten, oba jie weeten, waut ekj meen. Soo läwen wia oamootich, Läwen haud nich utjeschauft, Menschen luaden, daut Volkj wia bedrekjt unja daut reemische Rikj, dee wieren nich äa ieejnet Volkj, dee kunnen nich äa ieejnet Volkj sennen. Läwen jinkj sea, sea schwoa. Besonda fa dise Junges, waut en Diestanis, de Nacht en Kolden musten schaufen un dee wieren meed un dee hauden nuscht. Fa dise Menschen wia daut wichtich, daut doa mol goode Norecht kjeem. Un daut es, wua jie, wan jie Lukas 2 läsen, wua jie dise Varschen finjen, wua daut sajcht, un ekj woa daut met junt toop läsen. Dinja hauden nich fein utjeschauft, mau eemol haustich sajcht et en Varsch 10, soo steit, oba de Enjel säd to de Hoaden. Jie weeten, daut doa kjeemen Enjel rauf, waut doa dise Norecht brinjen deeden. Oba de Enjel säd to de Hoad: Fercht junt nich, daut meent nich Angst han. Kaun ekj junt mol een Dach eene Tarea jäwen? Mol utfinjen, woo väl mol enne Bibel dit Wuat väakjemt, ooda dit Sauz väakjemt, daut wan Gott äwa däl kjemt, dan sajcht hee: Nich Angst han. Weetst wuarom? Wiels Gott well han, wie sellen nich Angst han. Gott es et schod, wan du en Angst läwen deist. Okay? Sea wichtich en disen Tekst, daut wie daut seenen. De Enjel säden to dise Hoad: Nich Angst han, wiels du kaust die meist väastalen, woo dee han vewillat romjefloagen, aus daut Licht emma eemol dachen deed, nich? Un irjentwäa fangt aun to vetalen. See sajcht: Nich Angst han, horcht. Horcht. Ekj brinj junt eene goode, groote Frädensnorecht. Okay, dee dree Dinja utwendich lieren. Dee sajcht, daut es eene goode, daut es eene groote, daut es eene Frädensnorecht. Daut es nich eene domme Norecht, daut es eene goode. Daut es nich eene kjliene Norecht, daut es eene groote Norecht. Daut es nich eene truarje Norecht, daut es eene sea schaftje Norecht. Soone, wua eena juchen un daunzen un lachen wudd kjennen äwa. Daut es eene sea, sea goode Norecht. Un dan sajcht hee doa waut, waut ekj well han, wie wellen denkjen. Un hee sajcht, daut es eene Norecht, wua sikj aule Menschen freien woaren. Lot daut mol een Stekj en dien Vestaunt dreien. Dit es eene Norecht, to woone sikj aule, aule, aule Menschen freien woaren. Weet jie, de implication es hia nich, daut aule Menschen deeden sikj freien, wiels some Menschen oajren sikj, daut Jesus wia jekomen. Herodes wull Jesus dootmoaken. De jüdische Leida, de relijeese Leida, dee wullen Jesus dootmoaken, aus dee jrata wausen deed. De Menschen freiden sikj nich aula fa dit, wiels Jesus wia een threat fa de Relijoon, dee wia een threat fa de weltliche Kjennichs, wiels hee wia de Kjennich von Kjennichs. Un nich wiels dee dee wull dootmoaken, oba dee vestunden Jesus uk nich. Nu, waut daut hia meent, es bloos, Jesus es eene goode Norecht fa aule Menschen, fa aule Tiet. Fa de dusende Joa, waut aul verbie ons sent, fa de dusende Joa, waut nu ons sent. Jesus es eene goode Norecht fa aule Menschen. Daut kjikjt nich, wäa du best, daut kjikjt nich, von wua du kjemst, daut kjikjt nich, waut du jedonen hast. Jesus saul emma goode Norecht sennen. Un wan du Jesus woascht kjanen lieren, soo aus Jesus es, dan es Jesus goode Norecht fa die. Un daut es nich bloos een bät eene goode Norecht, daut es eene sea groote, fate, feine Norecht. Un soo daut es, waut hee sajcht en Varsch 11: Junt es en dise Nacht en David siene Staut de Heilaunt jebuaren, de Herr Christus. Nu, ekj well han, jie sellen daut moakjen, daut es eene Norecht, daut wia eene sea, sea goode Norecht fa aule Menschen. Soo de Enjel kjeemen dise Junges daut sajen, waut doa passieet es. Un dan sajcht et en dän 15. Varsch dit. Un aus de Enjel wada trigj nom Himmel fuaren, doa sent een poa Varsch tweschen, wua dee dan sinjen doonen un daut aule gaunze Jeschnees, waut doa aunjeit. Dan en Varsch 15 sajcht daut, aus de Enjel wada trigj nom Himmel fuaren, dan sajcht daut, säden de Hoad eena toom aundren: Dan well wie nu fuaz no Betlehem gonen. Un daut es ons grootet Wuat, waut ons Thema vondoag es. Wie vetalen von gonen. Wie vetalen von rutgonen. Nich bloos von doa sitten bliewen. Soo daut sajcht, dan, aus de Enjel em Himmel jefoaren wieren, dan worden see sikj eenich, dee spazieeden unja sikj un säden: Well wie nu fuaz no Betlehem gonen un de Jeschicht unjasieekjen, dee de Herr ons haft weeten jeloten. Un dan sajcht de Varsch 16: See spooden sikj, daut see hankjeemen un fungen Josef un Maria un doa uk daut Kjint, daut enne Kjrebb lach. Wie han soo moakjen, daut dise Junges, dee gonen jlikj fuaz de Norecht met, waut dee von de Enjel jekjräajen han. Doa es waut tweschen, waut dise Junges doonen, dee doonen ieescht Tiet nämen, om daut unjasieekjen, dee doonen ieescht Tiet nämen, om seenen, aus daut soo es. Dee finjen ut, waut doa werkjlich passieet es. Wiels, daut es wichtich, wan wie daut doonen, un doa wudd ekj junt sea Moot moaken, wan een Pastor es, waut junt sajcht, kjikj no, aus daut Tokayo es, ooda wäa emma daut es, sieekjt daut no, waut doa passieet, sieekjt daut no, aus daut Woarheit es. Dise Junges, dee sieekjen sikj daut no, aus daut stemt. Un waut met de Schop jejäft haft, ooda waut et doa jeef, wie weeten, waut de Bibel sajcht, von doa wada nuscht mea von de Schop, von de Oabeit, waut et met daut jeef, waut et met de Wieet jeef, daut sajcht nuscht. Veleicht bloos, wan doa wia nu met eemol waut wichtjet aus aul daut aundre, waut enne Welt bie dee Tiet jewast wia. Weet jie wuarom? Wiels doa wia waut wichtjet passieet, doa wia jratre News, ooda doa wia jratre Nieichkjeiten, aus doa jemols ea opp de Welt passieet wia. Dan sajcht daut Varsch 17, un dit es, wua ekj well han met junt vondoag zemorjes. Daut sajcht en Varsch 17 es dit. Un aus see daut Kjint jeseenen hauden, vetalden see aulemaun, waut an von daut Kjint wia jesajcht worden. Nu, de Hoad sent no Betlehem jegonen, de Hoad haben sikj daut unjasocht, waut doa passieet es. Un dan sajcht hee, aus see daut Kjint sagen. Nu, ea jie doa verbie skippen, ea jie daut äwakjikjen, dan well ekj han, jie sellen moakjen, von wäm dee vetalt. Dit Kjint wia nich bloos irjent een Kjint. Dit Kjint wia nich bloos eent von de Million Kjinja. Daut sajcht, daut wia daut Kjint. Wiels daut wia daut Kjint. Daut wia daut eene Kjint, daut wia de eene Persoon, daut wia de gaunz eensja Mensch, waut opp dise Welt wia noppjekomen, wua de Menschen fa 2000 Joa no jeluat hauden to dee Tiet. Daut haud Gott een Vespräakjen en 1. Mose Kapitel 3, Varsch 15, doa sajcht hee aul, daut dit woat äwa däl komen, doa woat een Rada komen, doa woat een Erleesa komen. Un fa de näakjste Generation, no Generation, no Generation, no Generation haben Menschen jeluat, daut dit Baby woat een Dach äwa däl komen. Nu kaust du die daut väastalen. Lot die daut bloos mol sennen, daut du best hia vondoag un du sitst dit Kjint. Waut wudd die derch dän Kopp gonen, wan du dit Kjint wurscht en de Uagen ankjikjen? Waut wudd passieren, wan du dän, wäa Himmel un Ieed jemoakt haft, un dee haud de Menschen jemoakt, dee haud Betlehem jemoakt, dee haud de Boajen jemoakt, dee haud Wota jemoakt, dee haud de Hoad jemoakt, dee haud de Enjel jemoakt, dee haud Josef un Maria. Waut wudd die derch dän Kopp gonen, wan du dän Schepfa von dän Universe kust en de Uagen ankjikjen un seenen, waut fa kjliene Uagen dee haud? Waut wurscht du doonen? Waut ekj junt froag es dit. Daut sajcht doa, aus dee daut Kjint jeseenen hauden, aus dee Gott jeseenen hauden, daut daut rein gaunz ieeschte Dinkj, waut passieet es, daut sajcht, daut see vetalden aulemaun von daut Baby, dee vetalden aulemaun von daut Kjint, dee vetalden aulemaun, waut irjentwoo von daut Kjint jesajcht worden. De Norecht wia met eemol too groot, de Norecht wia met eemol too fein, daut jinkj nich mea stell to hoolen. Un dise Menschen, dee veendren, dee hauden eene Bejäajnunk jehaut met dän läwendjen Gott, nu noch mau aus een Kjint, oba daut endat aules em Läwen. Daut endat rein aules. Un ekj hab mie eemol dit Biespel jebrukt, un veleicht hab ekj daut to junt uk aul foaken jesajcht, ekj vejät, waut ekj junt saj, oba wan ekj to junt vondoag saj, daut ekj wia no de Kjoakj jekomen zemorjes un wie wieren een bät lot, un hinjawäajes dan jinkj onse Reif twei, un dan hilden wie dee soo haulf opp dän Wajch stell, dan kjeem een grooten, ekj proowd de Reif omtotuschen, ekj kjrieech dis groota Semi doa verbie un dee juach mie äwa. Un de aule Räda, dee juagen äwa mie äwa. Un aus dee foadich wia, dan stoof ekj mie auf, dan muak ekj daut foadich met de Reif, dan fua wie wada schwind no de Kjoakj. Wie kjeemen meist nich reed, om no de Kjoakj komen. Waut wudd jie sajen? Dis guy vesteit nich sea goot to lieren. Ooda es doa bowen nich gaunz kloa, nich? Daut weet jie gaunz jeneiw, waut ekj en soone Jeschicht vetal, daut wudd nich soo sennen. Wuarom? Because mie wudd nich soo loten, aus mie wudd nich soo scheen Schmack loten. Jie weeten goot, waut ekj meen. Mie wudd nich soo loten, aus et deit, wudd et. Woo weet jie daut? Because wan ekj wudd eene Bejäajnunk haben met soon Semi aus daut, un dee wudd mie aunjoagen, daut weet jie goot, ekj wudd nich deselwje Mensch sennen. Woo jleew jie, daut wan wie eene Bejäajnunk jehaut haben met disen Gott, wäa Himmel un Ieed jemoakt haft, un du hast dän erfoaren, du hast dän en dien Hoat bennen, un dee es deep en dien Hoat vewortelt, fa emma un fa eewich. Woo jleew jie, daut wie jemols wada woaren deselwje Menschen sennen? Woo jleew jie, daut wie dit woaren stellhoolen kjennen? Woo jleew jie, daut wie met eemol woaren tus sitten kjennen un sajen: "Ekj hab Jesus nu en mien Hoat. Ekj hab eene Erfoarunk jehaut met Jesus." Woo jleew jie? Nu, waut ekj junt proow to sajen, es nich junt moaken schuldich feelen, jie sajen, jie sent aule nich Christen, daut es nich, waut ekj proow to sajen. Oba wie vestonen dän Impact eenjemol nich, waut wie haben, wan wie Jesus en ons Hoat. Wie vestonen daut Evangelium eenjemol nich sea goot, waut fa eene goode, groote, fate Frädensnorecht daut es, wan Jesus es jekomen un hee es Mensch jeworden, es jestorwen fa ons, es oppjestonen fa ons. Un es en dän Himmel jefoaren, hee woat trigjkomen un hee woat ons metnämen, wie woaren fa emma un fa eewich kjennen met Gott läwen. Wie vestonen de Implication eenjemol nich un woo väl Wicht daut haft. Un wan wie daut mau eemol vestonen, dan kjenn wie nich aundasch aus stell sennen doavon. De Norecht es bloos too groot un too fein, daut wie deselwje Menschen bliewen. Wie woaren von doa aunfangen aundasch to vetalen. Wie woaren, du hast kjeen Wajch rom, oba du woascht aunfangen doavon to vetalen, waut doa jeworden es. Daut sajcht, aus dee daut Kjint jeseenen hauden, dan jinjen dee un dee vetalden aulemaun von dit. Nu, schlajchte Norecht deit sea bosich vespreeden. Oba wist jie, daut daut sea goode Norecht deit uk? Daut deit. Besondasch wan Menschen no goode Norecht luren. Un ekj weet, jie wellen jlikj von dit vetalen, oba ekj well noch eemol een kjlien bät trigjdenkjen moaken, daut jie kjennen een poa Joa trigjdenkjen. Denkjt irjentwäa daut von junt von ieescht emol, aus doa mol Covid wia? Jo, nich? En dee Tiet, wua aules domme Norecht wia. Aules wia domme Norecht, nich? Wan du met eemol, un aulawäajen opp de News wia domme Norecht. Oba wan du met eemol haudst eene Medizin jefungen ooda een Meddel jefungen ooda een Antidote jefungen, om dit fixen, un du wist, daut äwa Nacht wurscht du aule Menschen kjennen fixen. Du haudst de Auntwuat fa disen gaunzen Problem opp de Welt. Waut wurscht du doonen? Wan du en de Medd von de Tiet, wua diene Famielje em Hospital licht un Menschen stoawen un aules es too un aules schauft domm un Menschen velieren äare Oabeit, wan du en dee Tiet met eemol haudst gaunz jewess jewist, daut du wieescht dee, wäa dän Rot haud, om daut Problem fixen, wurscht du daut han stell jehoolen? Ooda wurscht du sennen jegonen un daut metdeelen to Menschen? Nu, ekj weet gaunz jeneiw, wie kjennen daut jlikj stell hoolen, wan de Norecht groot jenuach es. Un wie weeten goot, daut de Norecht von waut wie vetalen es bäta. Daut es eene Krankheit, waut de gaunze Welt haft beschädicht. Daut es eene Krankheit, waut wie Sind nanen, waut de gaunze Welt haft vedorwen, waut jieda Mensch von Gott trant. Un fa de Krankheit es doa een Meddel, daut es een Rot fa. Un de Rot es Jesus. Du un ekj han disen Rot. Un doawäajen go wie, un wie vetalen to Menschen von dit, wiels wie kjennen nich aundasch aus doavon räden un vetalen von waut wie jeseenen un jehieet han. Nu, dit see wie emma wada un emma wada, daut, wan wie Jesus siene Jeschichten läsen, wua Jesus Menschen bejäajent deed. De Hoad, dee kunn nich mea stell sennen, wan dee, daut wia bloos too een Goodet, waut dee wull metdeelen. Moakj daut, kjeena haud de Hoad jemols jesajcht, dee sullen gonen von Jesus vetalen. Du finjst niemols en de Bibel, daut de Enjel to dee säden: "Nu got un vetalt de gaunze Welt." Jo, dee sajen, daut es goode Norecht fa de gaunze Welt. Un daut woat goode Norecht fa de gaunze Welt sennen. Oba dee sajcht nich, daut jie sellen nu rannen, jie sellen aule Menschen daut sajen. Oba dee doonen. Wuarom? Dee hauden eene Oabeit, dee hauden doa waut to doonen, oba dee gonen doano daut metdeelen, wiels see kjennen nich aundasch aus daut metdeelen, waut dee erfoaren han. Daut passieet emma wada. De Fru, waut doa em Borm wia, weet jie noch? Nä, daut wia eene Mumkje, dee haud niemols sult gonen prädjen. Oba dee jeit en äare gaunze Staut daut Evangelium metdeelen. Un de Menschen bekjieren sikj, Mana uk Frues, linkjs un rajchts. Läs Johanes Kapitel 4. De Frues, waut aum Grauf wieren, aus Jesus von doot oppstunt. Ekj weet nich, wuarom daut Frues wieren, oba dee hauden dit bejäajent un dee gonen de Menschen daut sajen, daut Jesus es von doot oppjestonen. Wuarom? Because dee hauden waut erfoaren, waut doa too groot wia toom stellhoolen. Jesus wia jestorwen, nu es hee oppjestonen. Wan de Norecht too groot es, dan es daut eendoont, wan daut oschelich sitt, dan es daut eendoont, wan die een Kjint sitt, dan es daut eendoont, wan du rannst un hupst un brellst un crazy Dinja. Wie han aulemol aul dee, woo maun daut jesajcht, Reputation, hab wie nich. Daut wan wie Jesus leewen, dan sitt ons aulemol äwajeschoten. Hab jie daut mol jehieet? Du best äwajebockt. It's okay. Daut sitt oschelich, wan Menschen ieescht met eemol Jesus finjen, de woare Norecht von Jesus finjen, un dee gonen un deelen Dinja met, waut kjeen aundra deit, daut es eendoont. Oba dan go wie, wiels wie kjennen daut nich stellhoolen. Wie gonen, wiels wie kjennen daut nich stellhoolen. Wie seenen daut äwa un äwa un äwa derch de gaunze Aposteljeschicht, de ieeschte Kjoakj. Weet jie noch, aus dee wullen dän ieeschten Apostel enstoppen, äwa un äwa un äwa, un dee bemusten daut, dee kunnen nich mea von Jesus vetalen. Mau eemol sajen dise Junges: "Waut well jie han? Von waut sell wie dan vetalen? Wie kjennen nich aundasch aus von daut vetalen, waut wie jehieet un jeseenen han." Daut es krakjt, waut dise Hoad deeden. Wie kjennen nich aundasch aus von daut gonen räden, daut gonen metdeelen, waut wie erfoaren, waut wie jeseenen, waut wie aunjefieet han. Wie kjennen nich aundasch. De Norecht es too groot. Nu kaun ekj junt waut froagen, un dit es mie perseenlich. Wan jie wudden oprechtich sennen met junt, wuarom jleew jie, jinjen dise Hoad anyways? Wäa muak dee? Waut dreef dee toom dise Norecht metdeelen? Schuldjefeel? Jleew jie, irjentwäa haud Schuldjefeel? Ooda Angst, daut Gott an wudd doot moaken, wan see daut nich deeden? Ooda, wan ekj daut nich doo, dan woat daut kjeena doonen, soo ekj mott daut doonen? Kaun ekj junt waut froagen? Waut jleew jie werkjlich dreef dise Junges toom gonen en de gaunze Welt daut vetalen? Ooda aule Maun sajen, waut doa en Kontakt kjeemen? Jie weeten sea goot. Wan jie oprechtich sent, dan weet jie, daut wia Leew, daut wia Fräd, Daut wia goode Norecht. Dee deeden daut nich wäajen dee musten, dee deeden daut wäajen dee freiden sikj meist krakjt doot. Dee musten daut metdeelen wäajen äare Freiheit dreef an daut to doonen. Un doawäajen saj wie, aules waut wie doonen, von dän Dach aun, wua du Jesus em Hoat hast, aules waut wie doonen, doo wie nich fa de Radunk, daut doo wie derch de Radunk. Daut doo wie nich mea wäajen daut wie ons wellen dän Himmel opmoaken, oba wiels de Himmel es opjemoakt. Daut doo wie nich doawäajen wiels wie motten daut doonen, wie doonen daut wiels wie sent dankboa fa waut du un ekj fa frie jekjräajen haben. Wie wellen daut metdeelen. Oba dan mott de Norecht groot jenuach sennen en dien Läwen. Dan mott daut goot jenuach sennen fa die, daut du daut west metdeelen. Daut sajcht, aus de aule Menschen daut jinjen metdeelen, en Varsch 18 sajcht daut wieda, un aule, dee daut hieeden, wundaden sikj doaräwa, waut de Schophoad an to vetalen hauden. Ekj well han, jie sellen daut moakjen. Daut sajcht nich, dee beesren sikj. Daut sajcht nich, daut dee wullen daut nich hieren. Daut sajcht, dee wundren sikj. Weetst, waut daut Wuat wundren meent? Daut meent bloos eefach, dee kjennen daut em Vestaunt nich gaunz krakjt toopaussen. Waut de Welt jeit hia aun? Un ekj weet nich wuarom, daut sajcht nich sea väl von woo dee daut jinjen metdeelen. Oba du kaust die meist väastalen, woo daut sach, wan dise Schophoad met eemol aunjefloagen kjeem. Waut emma opp de Stap Schophoaden heeten doonen, dee han äare Oabeit, nu met eemol komen dee prädjen. Un dee hupsen un dee lachen un dee brellen un dee schrieen rom un dee weeten nich, woo see loten sellen, wiels daut es goode Norecht. Daut sitt oschlich. It's crazy. Un ekj well waut sajen, waut ekj wensch, jie wudden hieren. Wan wie nich wellen de crazy ones sennen, dan kaun ons nich sennen no Jesus loten. Un wan wie nich wellen daut Evangelium soo metdeelen, daut et aundasch es, aus waut Menschen daut jewant sent to hieren, dan es et probably nich sea goode Norecht. Un daut aundre Dinkj es, dan woaren dee uk nieschierich woaren. Un ekj weet, wie sent soone Menschen, wie wudden sea jleichen onse, wie wellen daut nich Welt nanen, oba Religion es de Welt. Daut mott wie bloos toostonen. Nu, Reema Kapitel 8, nu sajcht et, daut wie sellen ons nich dise Welt aunpaussen, oba wie sellen jetransformieet woaren un aundasch läwen aus dise Welt deit. Un daut meent Religion krakjt soo goot. Relijeese Gruppen, Kjoakjen. Wie wellen ons soo sea hia eenjemol de Menschen aunpaussen, daut wie soo dicht bie dee loten aus waut wie kjennen, wiels dan woa wie dee jewennen. Von wua? Wuarom? Dan kjenn wie uk soo läwen aus waut dee doonen. To waut woa wie ons soone Kjleeda auntrakjen aus aulemaun deit? To waut woa wie soon Gottesdeenst han en Sindachsmorjes aus aulemaun haft? To waut woa wie soone Jesank han aus aule Menschen han? To waut, wan wie wellen Menschen halpen, daut dee kjennen sikj wundren? To waut woa wie krakjt soo sennen aus aule Welt es? Nu, ekj saj daut fa eene Uasoak. Ekj saj daut nich bloos, wie wellen veschieden sennen, because wie wellen veschieden sennen. Oba noch emma, noch rein emma, en de ieeschte Kjoakj, bat vondoag dän Dach, daut sent de crazy ones, waut de Welt jeendat haft. Dee waut lang nich en de Religion nenpaussen. Un daut es de Kjoakj, waut de reputation haft fa de crazy ones dootmoaken. Es daut nich? Denkj mol aun Kjoakjenjeschicht. Woo väl von dee, waut doa groot dreemen un groote Dinja wellen doonen un funny Dinja wellen doonen, dee muaken dee bloos schwind doot, daut dee nich kunnen. Jesus selfst es eena von dee. Daut es een Don't, wan du met aundasch best. Nich bloos een Don't, ekj jleew, wie motten. Ekj jleew, wie motten met Fliet veschieden sennen von de Menschen rom ons, because wan nich, dan woaren dee kjeenmol puzzled sennen. Dee woaren sikj kjeenmol wundren. Un wan du Menschen nich kaust halpen, daut dee sikj woaren wundren, dan woaren dee kjeenmol eene Froag froagen. Wan dee kjeenmol eene Froag froagen, dan kaust du dee kjeenmol eene Auntwuat brinjen, because dee brucken kjeene Auntwuat. Un du un ekj han de Auntwuat. Un de Auntwuat es Jesus. Un ekj wudd ons Moot moaken. Prooft nich soo grulich sea opptopaussen, daut jie fa june Nobasch motten soo auntrakjen ooda soone Dinja doonen. It's okay. Daut es een Don't, wan jie veschieden sent. Nich bloos es daut een Don't, wie sellen veschieden sennen. Kaun ekj waut sajen? Woa wie mol soo crazy läwen, daut dee sikj nich Rot weeten, met woo see dee sikj wundren. Daut es een Don't. Dan lot dee Froagen froagen. Un dan, wan dee Froagen froagen, dan kaust du dee auntwuaden. Un wan du weetst, waut diene Auntwuat es, dan weetst du, daut dise Auntwuat es Jesus. Dan weetst du, daut dise Auntwuat es eene Auntwuat fa dien Famieljeproblem. Dan weetst du, daut dise Auntwuat es eene Auntwuat fa diene Kjoakjen. Dan weetst du, daut dise Auntwuat es eene Auntwuat fa dien perseenlichet Läwen, fa de Menschen, waut doa kjamfen, fa dee, waut doa rikj sent, fa dee, waut doa oam sent, fa dee, waut doa aules han, waut doa nuscht han, fa dee, waut doa wäm wajch. Met eemol ha wie eene Auntwuat. Un de Auntwuat heet Jesus. Oba wan wie de Menschen nich woaren halpen, daut dee froagen, froagen, to waut? Wäm woascht du eene Auntwuat brinjen? Dee fält goanich eene Auntwuat. Wan aules es normal. Un wan du west gonen, wan ekj well gonen, wan wie wellen gonen, ekj jleew, et es Tiet, daut wie aunfangen, soo to gonen, aus Jesus deed. Un soo to gonen, aus de Menschen deeden, waut Jesus bejäajent hauden. Daut wieren de crazy ones. Daut wia bloos daut. De Menschen, dee vewundren sikj, daut dee sikj meist nich Rot wisten. Nu, näakjstet Mol, wan du dit Symbol sitst, un wie wellen han, jie sellen daut en Denkj hoolen, dan well ekj han, jie sellen doaraun denkjen, daut daut haft to doonen met gonen. Daut haft to doonen met dän Comfort Zone toloten un rutgonen. Un wan du en dän Comfort Zone best, dan doa noch aun denkjen, daut wie sent jemoakt toom Menschen beenflussen. Un wua emma du best, aus du nu en dän Comfort Zone best ooda nich, daut du woascht met Fliet soo läwen, daut Menschen woaren froagen, froagen. Daut Menschen woaren groot äare Uagen oprieten un sajen: "Waut de Welt, waut doonen dee Nobasch?" Some von junt han Partys, soo daut de gaunze Kolonie daut hieet, nich? Ekj doo een bät äwadriewen, oba jie jlikjen eemol christliche Musikj to horchen un junt freien un lachen doaräwa. Un daut es eendoont. So, some jlikjen daut nich, some doonen. Doot irjentwaut. Moakt june Hiesa aundasch ooda moakt june Famielje. Doot irjentwaut. Bloos seet doano, daut et soo sea no Jesus sitt aus mäajlich. Un dan met eemol dan woat de Welt sikj vewundren un dee woaren nich weeten, wua han. Un dan kjenn wie gonen, wie kjennen dee vetalen un dee woaren op sennen toom horchen, wiels dee han jefroacht. Wie sent, un wie wellen daut nich sajen, oba wie sent de crazy ones, sent wie nich? Wie sent aulemol de Äwajeschotne. Wan wie dee sajen, wuarom. Ekj hab eene Froag fa junt aula. Fa ons. Un ekj wensch, du wurscht soo oprechtich sennen aus waut du kaust met die. Met ons. Un de Froag es dit. Wan wie de gaunz baste Norecht hauden. De gaunz, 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 gaunz baste Norecht, waut dise Welt jemols jehieet haft. Soo, ekj weet, jie kjennen junt daut nich väastalen. Oba wan wie mol sajen, daut du hast de gaunz baste Norecht, wie haben de gaunz baste Norecht, waut de Welt jemols jehieet haft. Wudd wie gonen un wudd wie dise Norecht metdeelen? Wudd wie ooda wudd wie nich? Wie kjennen ons daut schwoa väastalen. Oba wan wie de gaunz baste Norecht haben, waut onse Kolonie, diene Nobasch, de Welt fälen deit, krakjt nu von wua dee komen, waut fa eene Sproak dee räden, wan wie de baste Norecht hauden, wudd wie gonen, wudd wie dee metdeelen? Wudd wie? Un jie weeten sea goot, daut wie haben. Wie haben de baste Norecht. Wie haben de baste Norecht. Un ekj well junt Moot moaken un sajen, daut es Tiet, daut wie met Fliet gonen. Menschen doa buten, dee sent meed. Menschen doa buten, dee wundren. Menschen doa buten, dee sieekjen no Jesus. Un dän Dach, wua wie woaren oppstonen un gonen un de Menschen daut metdeelen, jie woaren seenen, woo väl mea Menschen doa woaren sikj vewundren un froagen, froagen, enne Städ waut sikj woaren beesren un jäajen aun sennen. Because dee sieekjen. Dee fält eene Auntwuat. Dee fält Heilunk, dee fält Help, dee fält eene Radunk, dee fält Vejäwunk, dee fält Leew. Dee fält daut, dee sieekjen doano. Un du un ekj haben daut. Du un ekj, wie jleewen, wie wausen, wie deenen, oba wie gonen. Amen. Lot ons oppstonen, lot ons toop sinjen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.